КӀиабилеб этап буго, диналъул вацал, нилъ Аллагьасде риччалареб жо халкъ, гӀадамал. Щай доб нилъеца гӀемераб жо гьабула гӀадамазда рихьизе, цинги нилъер хӀатта ригьнаде хьвадицин букӀуна, дов чи жиндирго ригьнаде вачӀине. Зигаралъуни бицунго пайда гьечӀо, зигаралде уна чи, жив хвараб мехалъ жиндиралдего дов рачӀинарелла хӀинкъунха, гьав пакъирасда ккун живго тӀадин хутӀизе вугев. Гьеб буго халкъалъе гӀоло цо жо гьаби, диналъул вацал. Халкъалъе гӀоло гьабичӀогон, Аллагьасе гӀололъун гьабизе ккола. Зигаралде гьав унев вугонани, гьас ният гӀаги гьабе диналъул вацасул ракӀ батизе. Доб диналъул вацасул ракӀ батулеб букӀарабани, доб жаназа букъулеб къоялъ рачӀунел рукӀарал гъол, жаназа букъулеб къоялъ дореги рачӀинчӀогон, хадур хьвадула доре, нагагьлъун живго хвани рачӀине рукӀине. Нужеда лъай, диналъул вацал, нуж миллион чиясул зигаралде ананиги, леб нияталда нужер зигаралде сахаб Дагъистан бачӀананиги, доб хобалда жанив лъурав чиясул доб ихлас гьечӀонани, долъие дос хиси гьабуларо. Гьаб буго нилъеца цо мисал бачун тола гӀадамаца хӀалтӀизе гьабула бугеб жо. Гьаб, диналъул вацал, ният, халкъалъе гӀоло жо гьабунгутӀи. Халкъалъе гӀоло жо гьабунани, гьабги нилъ, доб нилъеде аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀудияб гъазават, дора нилъ къуна рукӀуна.